Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menyambung lagi pelajaran kita pada hari ini tentang 12 panduan ibadat. Dan alhamdulillah, summa alhamdulillah, pada pagi ini kita akan sampai kepada penghujung kitab ini, yaitu pelajaran yang ke-12, panduan yang terakhir, panduan yang ke-12 hari ini. Di bawah tajuk amal saleh dan makanan yang halal. Amal saleh dan makanan yang halal. Jika ditanya apakah ada kaitan Pak Ustaz, makanan yang halal itu dengan amal yang diterima? Jawabnya ada. Jawabnya ada. Dengan kata lain, besar kemungkinan amal saleh kita Allah tak terima, Allah reject, Allah tolak. Andai kata apa yang kita makan tidak halal. Bukan amal saleh, termasuk doa tidak dikabulkan. Bila orang yang beramal saleh tersebut atau orang yang berdoa tersebut, pemakanannya dari makanan-makanan yang tidak halal. Itu sebabnya salah satu panduan beribadat kepada Allah, selain perlu ikhlas lillah, selain perlu ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga masalah pemakanan. Bukan hanya pemakanan, minuman, pakaian, dan segala bentuk perbelanjaan. Jika itu dilakukan dengan harta yang haram, kita bimbang. Amal saleh dan doa kita tidak dikabulkan oleh Allah. Takut. Okey, kita terus kepada topik. Berdasarkan keterangan dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ini panduan kita. Bukan akal. Kita yang berpanduan, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah,
rujukan kita senantiasa Quran dan sunnah Nabi. Apa Quran kata? Apa hadis Nabi kata? Bagi seseorang yang memakan makanan yang haram, berdasarkan keterangan Al-Quran dan Al-Hadis, bahwa makanan dan minuman bukan saja boleh menjadi penyebab seseorang masuk neraka, bagaimana Ustaz pernah sebut sebelum ini, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, maka neraka tempatnya yang lebih utama. Rupanya bukan hanya itu. Malahan boleh membawa kesan amalannya dan doanya ditolak atau tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kita apabila minta didoakan, biasanya kita akan minta kepada orang-orang yang lebih bertakwa kepada Allah, lebih takut pada Allah. Makan, minum, pakaian, segala-galanya dia cukup selektif. Dia saring. Itu sebabnya kita bila minta doa kepada seseorang, bukan sembarang orang. Biasanya orang tersebut relatif lebih taat pada Allah. Selain beribadat kepada Allah, akhlaknya bagus, juga dia jaga pemakanannya, pakaiannya, minumannya. Itu sebabnya kita tidak akan minta doa dari pemakan rasuah. Kita tidak akan minta agar didoakan oleh penyangak. Ini di antara rahasianya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Mu'minun ayat 51. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Hai para rasul, makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amal yang saleh. Sesungguhnya aku Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Jadi para rasul yang menjadi teladan dan contoh role model bagi kita sebagai umat, khasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah, semua rasul, makanlah yang baik-baik, lalu diikuti dengan lakukanlah amal saleh. Ini memberi isyarat antara amal saleh dengan pemakanan yang halal ada kaitannya yang sangat erat. Orang yang apabila makanannya tidak selektif, tidak disaring, tidak ditapis, asal sedap saja, asal kenyang saja, mesti menjadi orang yang tidak suka buat amal saleh. Itu isyaratnya.
Coba tengok apa kata Imam Ibnu Katsir, salah seorang ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam tafsirnya, jilid 2, muka surat 272. Apa kata Imam Ibnu Katsir? Dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menyuruh seluruh rasulnya agar makan yang halal dan melakukan amal-amal saleh. Apa rahasianya? Setelah menyuruh makan makanan yang baik-baik atau yang halal, langsung disuruh melakukan amal saleh. Perintah dalam ayat ini memberi isyarat. Perintah dalam ayat ini memberi isyarat atau menunjukkan bahawa makanan yang halal sangat menolong seseorang untuk melakukan amal-amal yang saleh. Akan mendorong dia. Sebab makanannya bersih. Para rasul sudah pun melakukan suruhan tersebut. Jadi memastikan makanannya baik-baik belaka. Para rasul cukup jaga perkara tersebut dengan sempurna, sehingga terhimpunlah dari diri mereka segala kebaikan. Sama ada dalam bentuk ucapan atau amalan atau nasihat yang muncul dari mulut para rasul, baik-baik belaka. Apa sebab? Karena pemakanannya, minumannya, segala-galanya yang baik-baik dan halal belaka. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan mereka ganjaran yang berlipat ganda. Malah mereka telah dijamin oleh Allah masuk syurga. Nadab Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang cukup panjang, riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Kita baca hadisnya. Apa sabda Nabi? Ayuhan nas, ya ayuhan nas, sekalian manusia. Nabi tidak gunakan ya ayyuhalladzina amanu. Nabi sebut wahai sekalian manusia. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada yang namanya umat dakwah, yaitu semua manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, tak kira apa agamanya, bangsanya, semuanya jadi umat Muhammad. Umat itu namanya umat dakwah, termasuk orang kafir. Allah nak maklumkan kepada mereka. Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maklumkan pada mereka semua umatnya, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Sesungguhnya Allah itu baik dan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik. Wa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Allah Subhanahu wa taala telah suruh orang-orang beriman sebagaimana Allah suruh suruhan yang sama kepada para rasul. Faqala, Allah berfirman, ya ayyuhar rasul, kulu minat thayyibati wa'malu salihah, inni bima ta'maluna alim. Karena Allah berfirman, para rasul, makanlah yang baik-baik lagi halal dan melakukanlah amal saleh.
Dan sesungguhnya aku, kata Allah, mengetahui apa yang kamu buat. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman pada ayat yang lain. Tadi ditujukan kepada Rasul. Pada ayat lain Allah juga berfirman, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Hai sekalian manusia, hai sekalian orang-orang yang beriman, makanlah yang baik-baik dari rezeki yang telah kami anugerahkan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah sekiranya kamu benar-benar orang yang beriman kepadanya. Summa dzakara ar-rajulu, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang seorang lelaki. Nah, setelah membaca dua ayat itu, arahan Allah kepada Rasul, arahan yang sama juga kepada orang beriman, lalu Nabi menceritakan tentang seorang laki-laki. Yutilu safar, ash'atha aghbara, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasahu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, yamuddu yadaihi ila sama, ya Rab, ya Rab, fa anna yustajabu lidzalik. Seorang laki-laki zaman dahulu yang mengadakan perjalanan yang jauh, kusut masai rambutnya, berdebu mukanya, compang-camping, koyak, lusuh pakaiannya. Tapi sayangnya makanannya haram. Tapi sayangnya minumannya haram. Tapi sayangnya orang yang berdoa dalam keadaan susah kepada Allah itu, pakaiannya juga haram. Wa ghudhiya bil haram, dia diberi makan dengan makanan yang haram. Yamuddu yadaihi ila sama, lalu dia angkat tangannya ke langit sambil berdoa, sambil menyebut ya Rab, ya Rab, oh Tuhanku, oh Tuhanku, oh Tuhanku, aku dalam keadaan susah, tolong kabulkan doaku. Apa kata Nabi? Fa anna yustajabulah. Apa kata Nabi? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan kabulkan doanya? Fa anna yustajabulah. Bagaimana Allah akan kabulkan doanya? Dia susah. Mukanya berdebu karena perjalanan yang jauh. Rambutnya kusut masai. Pakaiannya lusuh. Mengangkat tangan mohon pada Allah, oh Tuhan, ya Rab, ya Rab. Tapi sayangnya makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram. Fa anna yustajabulah. Bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah? Hadis riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Ini di antara dalil-dalil yang digunakan oleh para ulama bahwa makanan, minuman, pakaian yang kita pakai, yang kita makan, yang kita minum, jika dari sumber yang haram kita perolehi, dia boleh mengakibatkan amal kita ditolak,
Allah tak terima, doa kita juga tidak dikabulkan. Itu sebabnya Ustaz sebelum bercakap tentang sesuatu, bawa dalil dulu. Supaya para pendengar jangan menuduh yang Ustaz reka-reka saja. Seperti Ustaz dengar satu ceramah seorang Ustaz yang menganjurkan agar banyak bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagus ceramahnya. Tapi diselipkannya pula, jika baca selawat sekian banyak, dia garanti akan masuk syurga. Dia akan dapat melihat syurga untuknya sebelum dia mati. Bila selawat dibaca 1000 kali dalam sehari. Kita tidak nafikan sungguh banyak arahan agar bersalawat ke atas Nabi. Sama ada ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Antara lain ayat 56 surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para rasul, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah ke atas Nabi. Ayat Quran. Ketika ayat itu turun, Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, kami disuruh agar memberi salam dan berselawat ke atas Tuhan. Bagaimana cara memberi salam? Tuhan dah ajar. Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik?" Macam mana kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi hanya ajar, "Qul." Kamu katakan saja, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Itu jawaban Nabi. Dan Nabi membimbing lagi selawat-selawat yang lain banyak. Tak kurang daripada 10 jenis selawat yang datang dari Nabi. Dan yang paling sahih adalah selawat Ibrahimiyah, sebagaimana yang kita sebut pada penghujung tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim hingga Hamidum Majid. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man shalla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Hadis itu sahih. Dan Nabi sangat anjurkan, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Tapi tolong, hati-hati. Jangan berlebih-lebihan bila menyebut tentang fadilat salawat. Sampai ada yang mengatakan, bersalawat ke atas Nabi lebih afdal dari membaca Al-Quran pada hari Jumaat. Tak, para ulama tak setuju statement itu. Tanpa menafikan kelebihan salawat. Nah, apa yang Ustaz maksudkan, yang Ustaz dengar, siapa yang bersalawat 1 kali, sama dengan dia Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Lalu ditambah, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 10 kali,
Allah akan bersalawat kepadanya 100 kali. Siapa yang selawat kepadanya 100 kali, Allah bersalawat kepadanya 1000 kali. Nah, sampai ke peringkat siapa yang bersalawat dalam sehari kepada Rasulullah 1000 kali, dia kelak akan masuk syurga berganding bahu, bertemu bahu masuk syurga dengan Rasulullah. Yang lain pula mengatakan, apabila dia satu hari membaca selawat 1000 kali, dia akan lihat syurga Allah sebelum dia mati lagi. Hadirin dan hadirat, hadis itu tidak sahih. Ada yang mengatakan mungkar, ada yang mengatakan palsu, ada yang mengatakan dhaifun jiddan, sangat-sangat lemah. Sebabnya Ustaz, sebelum memperkatakan sesuatu tentang agama, bawa dalil dulu. Supaya tidak dituduh kita telah membawa ajaran-ajaran yang tidak betul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di bawah ini akan dipaparkan lagi beberapa kesan negatif terhadap makanan dan minuman yang haram pada diri seseorang. Terutama kesannya terhadap amal ibadat mereka. Kita telah perkatakan beberapa kali sebelum ini. Syarat amal diterima, kita jangan buat perkara dosa. Dia boleh menjejaskan amal saleh kita, terutama syirik. Termasuklah makan-makan, minum, pakaian yang haram. Okey. Di sini Ustaz sempat himpun 5 perkara. Bahayanya makan makanan yang haram. Dan kaitannya dengan penolakan amal saleh atau ibadat kita. Pertama sekali, akibat makan makanan yang haram, ingat ya sebelum Ustaz teruskan, sesuatu itu dihukumkan haram dalam Islam. Ada 2 kemungkinan. Yang pertama, haram zati, zatnya yang haram. Makan bangkai, makan darah, makan daging khinzir, itu zatnya. Walaupun kita beli dengan duit yang halal, dia tetap haram. Itu namanya haramun zati. Satu lagi namanya haramun hukmi. Haram dari segi hukum. Kita makan ayam, tapi ayam hasil curian milik tetangga tadi malam, lengkap dengan sembelih lagi, lengkap digoreng dengan minyak jagung lagi. Haram tetap haram. Walaupun kita makan buah-buahan, tembikai, walaupun kita makan sayur mayur, kangkung, bayam, sawi, tapi beli dengan duit rasuah, tetap haram. Nah, ini kena faham. Walaupun pakaian ini bukan sutra asli, bukan sutra, tak tahu Ustaz apa namanya, mungkin nylon, mungkin cotton, juga memakainya haram bila kita beli
Yang haram itu bukan zatnya tapi hukumnya. Beli kacamata dari duit haram, tetap dihukum kita memakai yang haram. Terhadap ibadat kita, doa kita, Allah tak terima. Pertama sekali ibadatnya tidak diterima oleh Allah selama 40 malam, 40 hari. Pak Ustaz, ada dalil ke tentang 40 hari itu amal tak diterima? Termasuk salat tak diterima. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa'lam annal luqamatal harama idza waqa'at fi jawbi ahadikum la yuqbalu amaluhu arba'ina lailatan." Rawahu Tabarani. Kata Nabi, ketahuilah olehmu, sesungguhnya satu suapan, bukan 10 suapan hingga kenyang, bukan. Satu suapan makanan yang haram, yang jika dimasukkan ke dalam perut salah seorang dari kamu, niscaya tidak diterima amalannya selama 40 hari. 40 malam ini diartikan juga dengan 40 hari. Takut tak? Macam mana Pak Ustaz? Dengan amal kami selama ini, yang kami banyak makan haram. Nanti kita akan beri solusinya pada penghujung ceramah. Yang jelas setelah mendengar ini, jangan ulang lagi. Segera tobat. Yang kedua, kesan negatif dari pemakanan, minuman, pakaian yang haram. Ibadatnya ditolak dan diberi dosa. Bukan saja ibadatnya tak diterima, kena tanggung dosa pula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukan ustaz cakap, Rasul yang cakap. Itu sebabnya ustaz nasihatkan. Ustaz selalu minta para jamaah share dengan saudara mara atau ahli grup ceramah-ceramah atau YouTube ceramah ustaz. Pasti ada yang komen, jangan dengar itu. Itu Ustaz Wahabi. Ajaran keras. Ajarannya keras. Sikit-sikit haram, sikit-sikit tak boleh. Lalu dia coba mempengaruhi ahli grup. Jangan dengar. Ustaz selalu sangat dapat pengaduan seperti ini. Ustaz nasihat. Wahai orang yang tidak setuju, dengar dulu. Jangan awal-awal lagi, karena orang yang cop ini puak ekstrim, ini puak tak betul, ini puak Wahabi. Langsung dia benci, tak mau dengar. Orang ini yang selalu menjadi korban. Udai punya dakwah bukan memaksa orang mesti percaya. Tapi dengar dulu. Yang Ustaz sampaikan ni ada dalil atau tidak? Atau suka-suka hati?
dengar dulu. Banyak pengakuan daripada jemaah, iyalah Ustaz, dulu kami benci sangat. Sebab kawan cakap begini dan begitu tentang Ustaz. Tapi setelah kami ikuti, rupanya tak macam itu. Semua yang Ustaz cakap ada dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi. Nah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu sebabnya kita disuruh dengar dulu. Tidak menilai seseorang, mesti dengar dahulu. Yang dia cakap ni ada dalil ke atau tidak? Lebih-lebih lagi tentang fadilat. Ustaz ingin beritahu, kata Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, hadis-hadis Nabi yang paling banyak dipalsukan adalah hadis-hadis yang berkaitan dengan fadilat ini, fadilat itu, fadilat ini, fadilat itu. Termasuklah fadilat selawat 1000 kali dalam sehari. Kamu nanti akan bergandingan dengan Rasulullah ketika memasuki pintu syurga yang sama. Tidak dinilai. Hadis itu sahih ke tak sahih. Ini semua kesalahan sebenarnya daripada para ustaz yang kurang selektif dalam penyampaian. Ini yang oleh Dr. Kamilin Jamilin kata, golongan kusas, asalkan sedap bercerita, asalkan sedap didengar, keluarlah hadis-hadis yang bukan-bukan, yang tidak ada asasnya. Bila ditegur oleh orang-orang yang pakar hadis, marah. Na'udzubillah. Kita memberi pencerahan tujuannya untuk menyelamatkan amalan kita, untuk menyelamatkan diri kita daripada amal kita ditolak dan selanjutnya berdosa, menyebar hadis-hadis palsu. Tak takutkah dengan hadis mutawatir? Sabda Nabi, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'aduhu minan nar." Siapa yang menyebarkan hadis-hadis palsu, dia kata itu dari aku padahal aku tidak kata, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Tak takut. Itu sebabnya nasihat ustaz bila dapat satu-satu SMS, WhatsApp, Telegram, jangan segera forward, share, jangan. Pastikan dulu kesahihannya. Nah, tentang ibadahnya ditolak dan dia diberi dosa, apa pula dalilnya Pak Ustaz? Ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kharajal haju hajjan binafaqatin khabithatin ay haramin wa wada'a rijlahu fil gharzi wa nada labbaik Allahumma labbaik nadahu munadin minas sama la labbaik wa la sa'daik zaduka haramun wa rahilatuka haramun wa hajjatuka ma'zurun ghairu mabrur." Rawahu Tabarani wal Asbahani. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Apabila seorang haji pergi menunaikan haji dengan perbelanjaan dari sumber yang haram, dengan duit haram, dia pergi haji. Lalu begitu dia meletakkan kakinya ke bumi,
dan melaungkan talbiyah, maknanya bila sampai di miqat, maka ni yang dia mesti memakai ihram dan melaungkan talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Kami datang memenuhi panggilan-Mu ya Allah. Padahal makanannya haram, pakaiannya haram, minumannya haram, perbelanjaan haji dan umrahnya haram. Malaikat di langit menyahut. Apa kata malaikat di langit? La labbaik wala sa'daik. Kedatanganmu tidak dikehendaki oleh Allah. Semoga kamu tidak bahagia. Wala sa'daik. Karena perbekalanmu haram. Kenderaanmu juga haram. Hajimu akan membawa dosa. Dan tidak akan diterima. Hadis riwayat Tabarani dan Al-Asbahani. Labbaik Allahumma labbaik maknanya kami datang memenuhi panggilan-Mu ya Allah. Malaikat di langit menjawab, la labbaik. Bahasa kasarnya no welcome. Kedatanganmu tidak ditunggu-tunggu. Wala sa'daik. Kamu tidak akan berbahagia. Hajimu membawa dosa. Dan hajimu tidak akan diterima. Hadis Nabi. Macam mana kita tak percaya? Nabi yang cakap. Nah, yang ketiga, kesan negatif dari pemakanan yang haram. Doa tidak diterima. Sa'ad bin Waqqas radhiyallahu anhu memohon kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar mendoakannya. Minta doa pada Nabi ketika Nabi masih hidup boleh. Tapi syaratnya Nabi masih hidup. Apa kata Muaz? Apa kata Sa'ad bin Waqqas? Ya Rasulullah, ud'u Allah an akuna mustajabad da'wah. Ya Rasulullah, tolong Tuhan berdoa kepada Allah agar doaku dikabulkannya. Itu permohonan Sa'ad bin Waqqas. Coba dengar apa jawaban Nabi. Faqala alaihi salatu wassalam, ya Sa'ad, atib mat'amak, tustajab da'watak. Tustajab da'watuk. Rawahu Tabarani. Apa nasihat Nabi kepada Sa'ad bin Waqqas? Wahai Sa'ad, makanlah makanan yang baik-baik, yakni halal. Niscaya akan dikabulkan doamu. Pemakanan yang halal ini menjadi syarat agar doa diterima. Itu mantuk yang tersurat. Apa mafhumnya yang tersirat? Berdoalah kamu sampai mengeluarkan air mata darah memohon kasihan Allah. Makanan haram, minuman haram, pakaian haram. Jangan haraplah akan dikabulkan oleh Allah. Itu maksudnya secara tersirat. Nah, yang keempat, orang yang makan haram tempatnya neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu lahmin, Ustaz dah sebut tadi, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Rawahu Tirmizi.
setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Diriwayatkan bahwa Junaid, ini satu selingan untuk kita jadikan sebagai bahan pemikiran. Ustaz bawa di sini untuk jadi bahan pertimbangan kita. Diriwayatkan bahwa Junaid al-Baghdadi ketika pulang ke rumahnya, dia keluar, kemudian dia balik. Lalu beliau melihat anaknya disusui oleh hamba perempuan dari tetangganya. Dia balik, tiba-tiba hamba tetangganya, bukan hamba dia, hamba tetangganya sedang menyusukan anaknya yang masih kecil. Apa yang Junaid al-Baghdadi lakukan? Junaid segera mengambil anaknya dari hamba tersebut dan selanjutnya memasukkan jarinya ke dalam mulut anaknya agar memuntahkan susu yang sudah diminumnya itu dari hamba tadi. Ketika Junaid ditanya, mengapa dia berbuat demikian? Lalu beliau menjawab. Coba dengar baik-baik jawabannya. Tetanggaku suka makan riba. Betul tak riba hukumnya haram? Allah berfirman, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Apa kena mengena dengan hamba itu? Dia punya majikan. Junaid jawab, tetanggaku suka makan riba, iaitu majikannya suka makan riba. Itu bermakna dia makan haram. Dia yang beri makan hambanya juga makanan haram. Hamba perempuan itu miliknya dan sudah tentu juga memakan makanan yang haram, hasil riba dari tuannya. Lalu wanita tersebut, hamba itu menyusukan anakku. Aku tidak reda anakku menyusu susu wanita yang makan riba. Itu bermakna dia telah menyusu yang haram kepada anakku. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Sebagaimana hadis di atas, tiap-tiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, maka neraka tempatnya yang lebih utama. Nanti kita akan jelaskan. Pak Ustaz, apa salahnya hamba itu? Dia hanya makan saja apa yang tuannya telah beri. Ustaz kan telah jawab beberapa hari yang lalu. Isteri dan anak-anak tanggung dosa ke? Bila suaminya bawa harta, makanan, minuman, pakaian yang haram, hasil daripada pekerjaannya, isteri tak tahu, anak-anak tak tahu. Kita dah jawab dah. Berdasarkan firman Allah, wala taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak boleh menimpakan dosa kepada seseorang yang dilakukan oleh orang lain.
Ringkasnya, isteri dan anak-anak tak berdosa. Yang dosa itu semuanya bebanan ke atas suami yang mendapat income dari sumber yang tidak halal. Lalu, macam mana Pak Ustaz dengan Junaid Al-Baghdadi tadi? Okey. Itu nanti kita akan jelaskan sebentar lagi. Kita selesaikan dulu yang kelima. Kesan negatif apabila kita makan, minum, pakaian yang haram terhadap amal kita. Orang yang makan haram, minum haram, pakaiannya haram, dia akan jadi orang yang lemah beribadat. Tak ada minat untuk ibadat. Para salafus saleh berkata, bila sebut salafus saleh, orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Kurun sahabat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup pada kurun itu. Kurun berikutnya tabi'in. Kurun berikutnya atba'ut tabi'in. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sanjung mereka. Khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku, kata Nabi. 100 tahun pertama. Mereka terdiri daripada sahabat Nabi. Definisi sahabat, mereka yang jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Kurun yang kedua, tabi'in. Mereka hanya jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Masuk Islam dan mati dalam Islam. Begitulah seterusnya atba'ut tabi'in. Mereka hidup pada kurun yang ketiga, tidak jumpa Nabi, tidak jumpa sahabat, mereka hanya jumpa tabi'in. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi menyebut 3 kurun pertama inilah kurun yang terbaik. Terbaik dari sudut apa? Pembangunan ke? No. Terbaik dari sudut pegangan agamanya, akidahnya, ibadatnya, akhlaknya. Itu sebabnya Ustaz anjurkan sangat supaya kita dalam beragama ikut manhaj salaf. Manhaj salaf. Miliki akidah, kau boleh macam akidahnya para sahabat. Cara beribadat kau boleh ikut cara ibadatnya sahabat-sahabat Nabi. Memiliki akhlak yang mulia, integriti, jati diri. Milikilah jati diri macam para sahabat Nabi. Dan jangan lupa pesan Ustaz semalam. Itu semua cukup dengan hanya 1 ayat saja yang semalam kita telah tafsirkan. Ayat 177 Al-Baqarah. Siapa orang yang mendapat kebajikan atau keimanan atau ketakwaan yang hakiki? Miliki. Ustaz sempat berpesan kepada anak-anak Ustaz, cucu-cucu Ustaz, dengar baik-baik ceramah Papa ini. Miliki perkara-perkara pokok yang ada di dalam kalau ingin menjadi mukmin, mukminah yang hakiki. Pertama sekali masalah akidah. Yang kedua, amal-amal saleh. Sama ada memperbaiki hubungan dengan Allah, ibadat, atau menjalin hubungan baik dengan sama manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Dan yang ketiga, jangan lupa
miliki akhlak yang mulia. Itu semua terdapat dalam satu ayat. Ayat 177 Al-Baqarah. Ustaz percaya para jamaah dah mula menghafal. Hafal. Tak dapat seminggu, 2 minggu. Tak dapat 2 minggu, 3 minggu, sebulan. InsyaAllah sebulan akan hafal insyaAllah. Panduan untuk supaya lekat hafalan, Ustaz punya panduan. Diulang selalu, diulang selalu, diulang selalu. Akhirnya dia akan lekat. Sebagaimana kata-kata orang tua, lancar kaji karena diulang. Lancar kaji karena diulang. Diulang, diulang, diulang. Akhirnya lekat pada minda. Hadirin dan hadirat, kembali kepada persoalan. Salafus saleh yang cakap ini bukan sembarang orang. Apa kata salafus saleh? Man akala al-harama asad jawarihuhu sya'a am aba alima am lam ya'lam. Apa kata salafus saleh? Antara lain para sahabat, barang siapa memakan yang haram, siapa yang makan yang haram, niscaya ingkarlah seluruh anggotanya. Ingkarlah seluruh anggotanya. Maknanya ingkar ni menolak, tidak mau taat. Kalau yang masuk ni haram. Apakah dia mau atau dia tak mau? Enggan. Sama ada dia tahu atau dia tak tahu. Hakikatnya akan jadi macam itu. Bila yang masuk ni yang haram, segala tindak tanduk tidak akan menghala ke arah mentaati Allah. Selalu menolak, menolak, menolak. Kesimpulannya, itu sebabnya Ustaz ingin sampaikan satu lagi perkataan salafus saleh. Sebab Ustaz sungguh yakin walaupun itu bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Sebagaimana kata-kata salafus saleh tadi, Ustaz ingin tambah satu lagi. Kata-kata salafus saleh. Sila bagi panduan. Siapa yang mengamalkan apa yang dia sudah tahu, niscaya Allah akan beritahu dia apa yang dia belum tahu. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu, setiap ilmu yang kita miliki, kita perlu amalkan. Kata pepatah Arab, al-ilmu bila amalin, kasyajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan, bagaikan pokok yang tidak berbuah. Ilmu kebenaran yang kita telah ketahui, amalkan. Kalau itu baik, laksanakan. Seperti tahajud, witir, duha, selawat ke atas Nabi. Lakukan. Jangan hanya tahu, mesti diamalkan. Atau sebaliknya, sesuatu yang tak elok seperti makanan yang haram, minuman yang haram, pakaian yang haram, boleh mengakibatkan amal ditolak, doa tak diterima, jangan diulang lagi. Itu maksudnya. Dan fadilatnya, bila apa yang sudah kita tahu, kita amalkan, apa dia fadilat? Kata salafus saleh, Allah akan beritahu dia
apa yang dia belum tahu. Atau bahasa lain, Allah akan beri dia ilmu apa yang dia belum tahu. Setengah orang menamakan dia ilmu laduni. Ustaz tidak setuju. Ilmu yang datang daripada Allah. Datang begitu saja. Nah, Nabi SAW bersabda, al-ilmu bit-ta'allum. Untuk mendapatkan ilmu, awak kena belajar. Itu maksudnya. Hadis yang lain, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu itu hendaklah didatangi, bukan datang sendiri. Itu sebabnya ulama akidah tidak setuju dengan istilah ilmu laduni. Ilmu datang sendiri. Diam-diam saja ilmu datang. Walaupun tidak datang ke kelas, walaupun tidak mau dengar atau tidak attend kelas online. Oh, baik saya tidur. Nanti kalau Allah hendak beritahu saya, ilmu itu akan datang sendiri. No. Sebab itu bercanggah dengan hukum sebab musabab. Ustaz bila haus, Ustaz akan minum. Izinkan Ustaz minum. Bismillah. Bila hilang dahaga, yang menghilangkan dahaga itu Allah, bukan air. Walaupun yang menghilangkan dahaga itu adalah Allah, tapi air perlu tak? Perlu. Sebab air adalah sebab untuk hilang dahaga. Bila lapar, makan. Bila kenyang setelah makan, siapa yang mengenyangkan kita? Allah, bukan makanan. Tapi makanan perlu tak? Bila kita sakit, ambil obat. Bila sembuh, siapa yang menyembuhkan, obat ke atau Allah? Tetap Allah. Tapi perlu tak ambil obat? Perlu. Macam itulah. Ingin dapat ilmu, mesti berusaha. Mesti banyak mendengar. Mesti banyak membaca. Mesti banyak mengkaji. Atas dasar itulah, ilmu hendaklah dicari, bukan datang sendiri. Macam mana caranya? Dalam masa PKP lebih kurang 2 tahun ini, pada umumnya kita menimba ilmu melalui online, melalui alam maya, dengan membaca, layari internet, dan sebagainya. Cuma, ini, kata-kata para sahabat ini, salafus salih, siapa yang mengamalkan apa yang dia sudah tahu, niscaya Allah akan beritahu dia apa yang dia belum tahu. Dan ini juga ada kaitannya dengan makanan yang halal. Coba dengar kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i termasuk salaf. Sebab beliau lahir pada tahun 150. Meninggal 204. Masih lagi dalam era salaf. Era salaf berakhir pada tahun 300. Beliau meninggal 204. Apa kata Syafi'i? Syakautu ila Waqi' su'a hifzi. Aku mengadu kepada Waqi', tuan syekh aku. Guruku. Namanya Waqi'. Syakautu. Aku mengadu kepada guruku yang bernama Syekh Waqi'. Su'a hifzi. Susahnya aku menghafal.
susahnya aku mengingat. Allahu Akbar. Orang seperti Syafi'i cakap macam itu. Padahal umur 10 dah hafal Quran seluruhnya. Umur 12 tahun hafal kitab hadis karangan Imam Malik Al-Muwatta. Beliau still mengatakan, susahnya aku menghafal. Lalu aku mengadu kepada guruku yang bernama Waqi'. Su'a hifzi. Coba dengar apa kata Syafi'i. Fa'arsyadani antarkil ma'asi. Guruku Waqi' menasihati aku agar aku meninggalkan maksiat. Lalu guruku memberi alasan. Li'annal ilma nur. Wa nurullah la yuhda li'asi. Kata guruku. Karena ilmu adalah nur, cahaya. Dan cahaya Allah. Allah tidak berikan kepada orang yang banyak buat maksiat. Makan haram, minum haram, pakaian haram. Semuanya maksiat. Susah. Tidak ingat. Susah tidak menghafal. Itu dia kaitannya. Jadi orang yang banyak makan, minum, maksiat. Benda-benda yang haram. Sama ada dia sadar atau dia tak sadar, dia akan jadi orang yang lemah untuk beribadat. Sama ada dia tahu atau tak tahu. Asad jawarihuh. Anggotanya semua akan cenderung kepada buat maksiat. Kita baca dulu kesimpulan. Berdasarkan kenyataan ayat Al-Quran dan hadis-hadis di atas, maka dapatlah diambil suatu kesimpulan bahawa salah satu cara agar amalan kita diterima oleh Allah ialah dengan cara memastikan segala keperluan harian kita, apakah makanan, minuman atau pakaian, hendaklah diperolehi dari sumber yang halal. Hadirin dan hadirat, walaupun Ustaz dah jawab beberapa hari yang lalu, isteri, anak cucu yang makan hasil dari income yang dibawa oleh suami, atau anak-anak yang sudah bekerja, andai kata sumber itu dari sumber yang haram, isteri, anak-anak, ayah dan ibu, andai kata disara oleh pendapatan anak-anak yang bekerja, andai kata, Ustaz tidak tuduh ya, andai kata sumber itu dari haram, mereka tidak diberi dosa. Dosa itu ditanggung, bebanan itu ke atas orang yang memberi dia makan. Berdasarkan firman Allah, wala taziru waziratu wizra ukhra. Ustaz dah jelaskan beberapa hari yang lalu, wizron itu maknanya alhamlus thaqil, bebanan yang berat. Ini sebagaimana yang disebut oleh Allah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wada'na anka wizrak. Kami telah ringankan bebanan yang menimpa atau yang memberatkan kamu. Itu sebabnya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak berat sebagaimana syariat-syariat terdahulu. Salat saja sampai 50 waktu dulunya. Dan. Itu yang dimaksudkan. Kita pun menjadi umat yang turut beruntung, turut bertuah sempena tuahnya yang diperolehi oleh Nabi
yaitu keringanan. Itu sebabnya kata Nabi, Islam itu yusrun, adalah mudah dan ringan. Kita saja yang kadang-kadang suka memberat-beratkan agama. Jangan bimbang. Tapi Ustaz, macam mana dengan Junaid al-Baghdadi tadi? Yang sampai masukkan jarinya supaya anaknya itu muntah susu dari hamba yang makan barang haram. Hadirin dan hadirat, begitulah sikap orang yang zuhud. Zuhud maknanya orang yang sangat-sangat bimbang akan kemurkaan Allah. Walaupun sebenarnya pada kedudukannya, kalau kita tak tahu, tak ada hukum. Itu sebabnya peringkat manusia ini berbeza-beza. Ada peringkat orang-orang yang bertaraf wali. Di atas itu Nabi, di atas itu Rasul, di atas itu pula ulul azmi. Kita pula orang biasa. Tidak mustahil kesilapan orang biasa, orang awam macam kita tidak diambil kira oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila itu dilakukan oleh orang yang alim, orang yang tahu, dia akan mendapat hukuman daripada Allah. Contoh, Nabi Adam makan buah larangan. Disebut dalam Quran. Karena Nabi Adam nasia, lupa. Terlupa. Tetapi karena baginda adalah asal usul manusia, beliau akhirnya diusir oleh Allah dari syurga. Kalau kita lupa, Allah tidak beri kita dosa. Tapi lupanya para nabi ada masalah. Karena kedudukannya begitu tinggi. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz buat contohlah. Buruh bangunan, buruh-buruh di kelapa sawit, pekerja-pekerja kasar, nelayan miskin, penoleh getah, mereka merokok. Coba bandingkan apabila seorang ustaz merokok. Sama tak pernilaian? Tak sama. Ini ustaz ini tahu hukum. Mengapa dia merokok? Ini orang awam. Ilmu pendidikannya, terutama ilmu agamanya kurang. Tak sama. Dalam pandangan Allah itu tak sama hukumannya. Itu sebabnya Allah bezakan dengan antara al-maghdubi alaihim dengan ad-dallin. Ad-dallin ini orang sesat. Dia buat sesuatu karena dia tak tahu. Al-maghdubi alaihim, dia tahu tapi dia tidak mau ikut. Al-maghdubi alaihim lebih berbahaya sebab dia ada ilmu tapi dia tidak amalkan. Dia merujuk kepada Yahudi menurut tafsiran Nabi. Sedangkan ad-dallin itu Nasrani. Mereka telah ditipu oleh para pendeta mereka. Tuhan itu satu tapi tiga, tiga tapi satu. Jangan tanya, jangan pertikaikan, murtad kamu. Akhirnya mereka ikut saja. Yang ini sesat. Yahudi ini murka. Murka adalah lebih berbahaya. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, jahil dan inat, dua-dua sifat yang tidak elok. Jahil ni bodoh, tak ada ilmu. Inat, degil. Degil maknanya ada ilmu tapi tidak mau patuh.
Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, apabila kedua-dua sifat yang tak elok tersebut jahil dan degil, maka degil lebih berbahaya daripada jahil. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Ada jugalah manfaatnya. Cuma Ustaz mungkin ingin jawab sedikit pertanyaan Pak Ustaz. Pak Ustaz ada sebut semalam bagi orang yang sakit tidak boleh ke toilet. Boleh tak dia gunakan wipe atau tisu basah atau spray? Ustaz kata sebaiknya spray. Sebab anggota wuduk itu ada yang perlu dibasuh dan ada yang cukup disapu. Muka, tangan dan kaki mesti dibasuh. Makna basuh mesti dengan air yang mengalir. Sapu cukup basahkan tangan, lalu dilalukan di atas kepala. Tisu basah tidak memenuhi makna basuh sebab tidak mengalir, atau tawel basah. Tak boleh. Nah, ada yang tanya, boleh tak orang yang jika kepayahan menggunakan air, mungkin air tak ada, mungkin dia sakit, mungkin dia tidak boleh mendapatkan air, boleh tak tayamum? Yes. Ustaz lupa semalam tak sebut perkara ini sebab tak ditanya. Ustaz kata boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu juga Nabi Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran menyebut, apabila kamu tidak mendapat air, hendaklah kamu tayamum. Tayamum itu cukup dengan menepuk tangan pada tanah atau debu, sapu pada muka, kemudian tepuk sekali lagi, lalu kita usap tangan kita di bahagian belakang, kemudian kita putar, satu lagi, kemudian kita putar. Yang datang dari Nabi, sapu tangan itu sampai pergelangan saja, bukan sampai siku. Yang sampai siku ini uduk. Yang datang dari Nabi cukup sampai di sini saja. Lagi mudah. Setelah muka, ada malah riwayat yang mengatakan cukup dafa'atan wahidah. Dafa'atan wahidah, satu kali tepuk saja. Boleh untuk dua sekali anggota. Muka dan tangan. Dafa'atan wahidah, cukup satu kali. Tapi kalau kita ragu-ragu, buatlah. Untuk muka, satu tepukan. Kemudian tepukan satu lagi untuk tangan. Tangan sampai di pergelangan saja, bukan sampai siku. Siku ini untuk uduk. Itu jawaban terhadap orang yang kepayahan menggunakan air. Boleh tak dalam keadaan dia sakit, dia gunakan uduk? Maaf, dia gunakan tayamum. Boleh. Begitu juga apabila kita sukar mendapatkan air, kalau di pesawat, kita juga boleh bekal satu botol kecil debu untuk kita letakkan di atas tisu, kemudian kita tayamum untuk uduk adalah sama dengan tayamum untuk pengganti mandi junub. Mandi junub jangan pula ditabur debu ke seluruh badan. No. Pembezanya hanya niat saja. Begitu mudahnya
agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya belajar ilmu agama mesti dari dalil, dengan dalil Quran dan Sunnah. Bukan cakap-cakap kosong. No. Satu lagi pertanyaan, ini terakhir. Pak Ustaz, ketika Adam, Hawa dan Iblis diusir oleh Allah dari syurga, apakah mereka diusir secara serentak atau berasingan? Hadirin dan hadirat, sebenarnya pertanyaan seumpama ini tak perlu ditanya. Yang mustahak kita kena yakin, ketiga-tiga mereka, Iblis pertama, yang enggan sujud pada Adam, atas arahan Allah, dia telah buat dosa. Adam dan Hawa, walaupun mereka itu terlupa makan larangan Allah, yaitu buah atau mendekati pokok, karena kedudukan mereka yang begitu tinggi, mereka mendapat hukuman daripada Allah, diusir dari syurga. Yang mustahak itu sebenarnya. Dan perlu kita mengetahui, mereka turun atau diusir oleh Allah dari syurga. Turun ke mana, Pak Ustaz? Ke bumi. Timbul pertanyaan. Iblis itu seorang, Pak Ustaz. Macam mana dia boleh berpenak ranah, beranak penak, yes, beranak penak di bumi sebagai penghuni syurga? Maaf, sebagai penghuni bumi. Untuk pengetahuan kita, manusia dan jin adalah penghuni bumi. Sebelum Adam dan Hawa diturunkan sebagai permulaan zuriat manusia, rupanya bumi ini sudah ada penghuninya, yaitu jin. Oleh sebab itu, walaupun iblis itu diusir dari syurga menuju ke bumi, jin-jin betina itu dah banyak di bumi. Sebab bumi sebelum dihuni oleh manusia, sudah pun dihuni oleh jin. Jadi datang iblis, berpenak-penaklah manusia, asal dari Adam dan Hawa, dan jin pula beranak penak. Kedua-dua jenis ini mempunyai tugas yang sama, yaitu beribadat pada Allah. Sebagaimana firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepadaku. Az-Zariyat 56. Yang menjadi pertanyaan, apakah mereka diturun secara serentak, Pak Ustaz? Lalu Ustaz jawab. Berdasarkan ayat 38 dari surat Al-Baqarah, Allah berfirman, "Qulna ihbitu minha jami'ah, fa imma ya'tiyannakum minni huda, faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun." Kami berfirman, kata Allah, keluarlah kamu semua daripada syurga ini. Kata ulama tafsir, dengan adanya istilah ihbitu minha jami'a, turunlah kamu, keluarlah kamu, berambuslah kamu, jami'a, all of you, kamu semua itu tuh, Iblis, Adam dan Hawa, ini seolah-olah memberi isyarat mereka diusir secara serentak. Wallahu a'lam. Itu pandangan Pak Ustaz.
Adapun istilah yang kedua, ihbitu, hubut itu maknanya turunlah. Itu memberi isyarat bahwa syurga tempat mereka sebelum itu, Adam dan Hawa, adalah berada di atas. Itu sebabnya istilah turunlah kamu ke bumi, maknanya bumi di bawah, syurga yang dimaksudkan itu berada di atas. Tentang di mana, jangan bahas. Ini sekedar tidak menjawab apakah mereka dikirim atau diturunkan serentak atau bersamaan. Ustaz cenderung kepada bersamaan berdasarkan ayat tadi. Ihbitu minha jami'ah. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini sedikit sebanyak menambah ilmu kita. Nah, hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ulangi sebelum kita berdoa, karena buku ini sudah tamat. Ustaz ada isyarat beberapa hari yang lalu, kita akan teruskan dengan buku ini. 30 kunci kebahagiaan. Buku ini juga sangat bagus. Minggu hadapan insya-Allah kita mula dengan buku ini. Dan stok masih ada, bagi yang belum punya sila dapatkan melalui Shopee. Nah, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyenangkan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah menamatkan buku 12 panduan ibadat. Kami telah baca, kami juga telah dengar penerangannya. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk memenuhi keseluruh 12 panduan ibadat itu, supaya ibadat kami Engkau terima. Dan terakhir kami diingatkan supaya kami perlu menjaga pemakanan, minuman, pakaian kami, agar jangan terlibat dengan hal-hal yang haram. Sebab makan, minum, pakaian yang haram boleh mengakibatkan amal dan doa kami Engkau tidak terima. Oleh sebab itu, bantulah kami, ya Allah, untuk senantiasa menambah ilmu dan selanjutnya mengamalkan apa yang kami sudah tahu, supaya kami mendapat kelebihan, supaya Engkau beritahu kami apa-apa yang kami belum tahu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.